Aji la video tu hoile apni la SBI account te email ID kinika update kuribo etu la dikhabole ase. Aro apni khan moi la channel te notun ase koile subscribe kurina rakhibi aro bell icon ko bi press kurina all te rakhi dibi. Enia kurile moi notun video hala time te apni ke first punchi jabo. Yate para Google te jai kena onlinesbi.com enika type kuri kena search kuri dibo. Aro apni la account te email ID update kuribo nimite net banking hobole lagibo. Aro net banking kinika khulibo etu la video description te link di dibo, tate para sai kena aram para khulibole paribo. To enika la page khuli kena aha piche te niche phale olop loi saile yate dikhi ase, "Register, update your email ID" koina dikhi ase. Moi olop zoom kurina dikhai dibo. "Register, update your email ID" yate click kuri dibo. Aro enika page khuli na ahi jabo. Yate duita box dikhi ase. First wala te tu hoile account number hali dibo, aro second wala box te hoile niche te number dikhi ase, etu wala enter kuri dibo. Etu piche te submit te click kuri dibo. Yate moi account number bi hali dise aro number di kena thaka etu bi hali dise, to submit te click kuri dibo. Aro etia toh apni la registered mobile number te OTP ekta ahi na thakibo, etu yate enter kuri dibo. OTP bi hali dise aro submit te click kuri dibo. Etu piche te yate ATM card kiman active ase etu dikhibole paribo. Aro yate ATM duita active dikha ase, to verify kuribo nimite kuntu hoile bi any ekta select kuri dibo. Yate moi niche wala ATM select kuri dise aro confirm te click kuri dibo. Aro yate etia select kura wala ATM card etu la details mangi ase. Expiry month aro year etu hali dibo, aro card holder name etu bi mangi ase, etu bi hali dibo, aro ATM pin. Moikhan paisa withdrawal kura time te four digit la ATM pin hali thake, etu yate enter kuri dibo, aro yate MH di kena ase, etu yate enter kuri dibo, etu piche te proceed te click kuri dibo. Aro yate dikhi ase, etia ATM card la details dia tu hoile success hoise koina dikhai ase. Etu piche te "Register, update your email ID", etu la page khuli na ahi jabo. To yate "Enter new email ID" hali dibo, apni kuntu halibo mon jai, aro niche wala te bi "Re-enter new email ID", apni etia kuntu halibo mon jai ase, etu duita ke bi eki hali dibo. Etu piche te update te click kuri dibo. Duita te bi email hali dise aro update te click kuri dibo. Aro yate "Your email ID", moi etia hali dia tu di kena ase, etu successful hoise koina dikhai ase. To apni khan bi moi etia dikhai dia nishina bank account logote email ID register kuribo mon jaile, bank te najaile bi apni la mobile para he aram para email ID tu register kuribole paribo. Aro aji la video bhal lagise koile like, share kuri dibi, aro channel te notun ase koile subscribe kuri dibi koa la etu bi janai di ase.